إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم يو إسن ربي كيسن نصرتن يا غربوتن كيا أن اللي إسن نصرتن دينا كيسني في جروت إسن اللي قد سني دابا ميلة إسن سباتة سني كنة إسني قد دابا قلبي إسن خير رتق أجيل يا ربي سبحانه وتعالى أكا دنيا فآخرة ملكويتن ميا كمت ربي النصر ربي ما نتهاجو من نصر نور برباد ديني إسا برد أبتشو أججا إسا فدتشو وان النران دوامو خناف جتشوتا كينيا في هجيتي في قلبي تينيا قرار رقد دابو هذه هي مراتب الثلاثة مرتبان سدين درجان سدين دين ربي رقد دابته سدين تنجتشو الإيمان وكذلك العمل الصالح وكذلك مراقبة الله جل وعلا apa kami dari sini juga bawa jenana apa kita makanan tidak anak bakar kita sini bakar kita sejalan karena jenana boleh jalan tadi aman dulu di pol jadi ini kita orang kita orang abad wiya bertanikin lesi gubah ilala gubati kenapa kok wiya ke lesi gubin hamanji boleh kita badara kok apa sih Amma kita jual gayu, mana kita lalu kasus jual itu gayu. Gayu kita sering cuma mau jual gayu itu. Ini kau beli ayah lagi. Kita sebut dengan orang di sebarang di baca, orang kita beli dia jangan ada dia disuruh kasih apa, memang ada pahala. Maduan kalau kita sendiri, maduan jadi servis jualan. Am saudara mungkin jualan itu bukan itu mangga ibadah mungkin kalau mau boleh kalau sebut boleh. Kasih ada. Saudara kalau mau kita dari itu boleh. Sini sana boleh. Baik. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين أفهم التفضيل في غمضة الله أرحم الراحمين أفكر عمد سيبوتا أفكر عمد سيبوتي رمضان لما جاء لكن نمر عمد سيبوتي فإن ذكر عمد سيبوت رب العالمين ربي أتنا فكرة كما تشون الله والله يدعو إلى المغفرة إلى الجنة والمغفرة به الرحمة الوهية في جنة الناس وعلى المال البديع فلتبقى الاسم موسى وما تقفر تبقى الاسم أكثر جلة يوتر أمره بناه سأبسا خيرين وجنة ونبت جنة بدون قرصه حمد فياسة ديما سياوجة ترامة كفوسته تين أجري أكثر تشعر يوبيلو كيت سفرت أجري نظرت وانترا أقوم يوم أباتين صدقات أجري سابسا warran le da bai zan ka tuda ta bai bo le da bai ko ra su bane to ba ne ko ga yi fada ka masi ki ka ba na ka usman mujahid fi sabilillah na mai ka ka bisa ko ga yi ko ni fada lo ke ka lu ku ne ne wa ra ka ka mu je kan de ma tera patak ka sini ka bujenna bo ade ke jara bo ade bi sa da sini wajina ka da ba ne ma ka ta tu wadiyan wala salaktum shayban illa sharabuhu bil الحمد لله رب العالمين رب العالمين توفيق رب العالمين الميمون نجد سيدنا سكري سيدنا سيدنا وهذه أتي قلبي جسد كملوكه وجه ربنا كذب إساءة خير والله وجه ربي جسد رسم مولد وجه ربي جسد رسم إن شاء الله حكم بها قول كذا بني أمانة رسم كذا فكيف مرض hukumanyaatu hukuma jinki anu akkanan sila yaade achi waan jammare naan guutamne asiin moo kan tunatti dhufe maal banaan gara hundaadha siyaa kun tokkollee gaamame isinumti as deessa furmuuni alas nagarta yoo si yaadachiise deere suba male waan inni keessa dabartani gaafa biyyi jirtanii qabaa kaasaa tokko tokko keessanii ministeera keessa na fuudhaa dhaggeeffadhaa humaa keessa ilaala wanti si keessa dabartan lakkoofsa hin darbinima darbee kun hin dhufnima kana manto sama jadi mah, entar bagus.
أبشروا بربكم يبشرهم برحمة منه في ورقه مؤمنا كفو أي يوم لكم بشرون أخبار حديثا لرتسني أبو مكرشة عندكم مراسم مكرشة أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي حديث المسلم أنا أقول في أخته ليس بكذا هو غير مجال سنة لديه كل شيء سنة إلى مرات أنا عند ظن عبدي بي أكثر التنايات تنسيتها أبشر وما كيف التنايات تدون فلتون فليظن بما يشاء رواية المثال أنا عند ظن عبدي بي أكثر التنايات تسرتنا أرقد أبشر كناف ينم يرو سكرات الموت يرو أما كان جرو بين الخوف والرجاء إلى أن أسين جنة ساكنين تغرق الغاتين أسين الموقعين بالتساسلات الأولية لكن كان على سكرات الموت تجري أتيا توا تبسط لنا كامل تكاونا جنة تجري غرابويس مالك يروني بالتساسلات المغرب فاتنا بالتساسلات الأولية فكما شاء جدا أول جنة تجري بكم إن شاء الله أقوى تكون نجد تنسي ولا سنجد أكبر يسمع أكثر فيه تسلتنا في كل الأجراء ما كان نشوف هذا النظام هذا هو ربنا جل جلاله أرحم الراحمين ربي كجل ووفقه توفيق خير ربنا وحكمه أكثر من كذا نقول سنة وأن أركم تهم بيرو في إيساتين أركم تكان شاء ورقم مقابل الله وما أركم تكانهم كرتم وتكمل استثناء سوجة الفيه وأنت جالته من رضي فله رضا إلهي أمريكا جالس تاي جالس سيدا بنا ممكن بلاواس جالس شيء لذا والله هذه السنة ومن سخط فله السخط أمريكا كله بينا ما كل موجر على الجنة أمر كثير بيجي سيدا بنا كل في نوع كذا وجرا كل في خير ربنا وعليه كل في ما ربنا وعليه سيدا بنا سيدا سيدا كل في كذا سيدا بنا وقتي كذا سيدا بنا كذا عمري كذا سيدا بنا كذا رزقي كذا سيدا بنا كذا ماتي كذا سيدا وأنا سنقرأ هذا الكلام سنجعل هذا وأنا لما كنت تلفزيون ماتني أما جبت الكلام كم كسر بسيارة وأنا كنت كلام يجتني كم تلفزيون كم كسر بسيارة هذه في أحوال لوزن براتا الدنيا دار خبث دار تعب دار المشقة ها دنيا نسيت وكذا هي ركالة ساتون رني بعد نور رني لله أرني ما نيجي جايفة توجينا كيف تجرو والله رحمة ربي تجرو والرجال يسافر في سابيلا نقول في سافر غرامني كلا نيمان ما دادا شيء ساجر بقول جهاد برتوا وماي نياتا نيكا على كبر سبحان الله ندرك لكن ده يسمع كي جلال ربي نوخالي أما كبار زارب تلو توفيق زارب تلو يا أنا زارب تلو إسحاق جلال تلو تلو إسحاق تلو إسحاق تلو أبو ما مقولون غيرنا كرتني توكلنا معنى توكلنا ولا نوتي ده بيسني الله الله هذه قول به يا كقول ومن يتوكل على الله فهو حسبه أليس الله بكاف عبدا قال كنت أقول لك أن تسمع الرب أنا سمي قال موقعي دي جهة هذه أبغى أقول دي جهة بقى سأقول نبكي كهال ربي كافي الله وكفى بالله وكيلا فجد أسمع تبدأ أنا بسيء قال وأبغى فلا ديمهم على السيقال عشر جروك جرينك إلمان كي ورك على السيقال إيجاد نعبد إلى جد إلى جد وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته di kamar. Wallahi akka da'awaati nuti baay'ee waan itti dhaga'amu ture isaan sana dadhabsiin naa jechuufi akkuma kana fincuu waan fuulduraa qabaa qalbii namaa beekamaadhaan isaanis kana yaadanii qabaatan malee osoo hanga malee
namoonni isaanii akka aadaa keenyaatti waan qabnu qabna. Inshaallah rabbiin nu godhu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi siyati rabbil Rabbi nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Dia sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kita salah dia sallallahu alaihi wasallam. Amin. Hati kita itu kata itu mudah sekali. Amin. Saya dia akan memberitahu. Amin. Abi saya berdoa. Amin. Dan kita terlalu bersyukur. Amin. Memberi saya ini sesuatu yang bisa kita. Amin. Kerja kita bisa. Amin. Kau tinggal kita bisa. Amin. Ya Allah, Abi saya ini wallahi alhamdulillah. Berarti dia dan orang yang jadi nama dia اليوم قابلنا معه تمنينا ورأينا ما شاء الله بارك الله في أعماله كله ربي كجنتات مثايته ربي مملكة الدنيا لرسول تنبيك أن ولني ويجب أن ربي جنة يسر اسمها طبعا وفاتني على الصديق Dia yang berbina betul. Tapi dia yang betul. Walau dia sekat amun bertawar sekat seperti itu apa. Nama yang terkira kita jarak kita pun itu negara dia dibuatkan untuk apa berbina. Nama bersihkan ayat berbina. Wallahi nabda'na wallahi barakallahu fi wa jazakallahu khair. Anda lain itu, lakin subhanallah شيء غريب جدا. الله يبارك فيك. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومشاهدي يعني واجب مرور الأسبوع نعم مدرسة واللي غربيات أكا أبدي غاري نعم مبادر وزن المكبية التي أعلمك تعبر بشعار ذلك وأتدمني نعم نسيسا namni hedduun biyya adda addaa irraa gurmaa'ee fuulli dhufee haalli adda addaa wayii jijjiirama adda addaa irraa agarree tokkummaan keessan ittiin moo'itanii dhufuun keessan faayidaa gurguddaa akka argamsiisu la'alla waan agartee isin jalaa badde ta'awiida godhee rabbiin bakka isinii guutuu danda'u waan hedduu hubattanii argamee jira waan jiruuf nuti irraa qooda gartanii dhufan qabnaa gaafa isin moo'itanii dhuftan karaa wal agarsiisuu keessatti tokkummaa keessanii gurmoo'itanii gartanii gara biyyaatti deebi'uu keessan asii godaantanii galuu jechuudha. Gurmaa'anii dhufanii waan adeemsanii waan tartiiba godhanii waan lafa kaa'uu keessatti qooda bareedaa jira. Dirqamaan mana fakkaatee jiru keessaa tokko jechuudha. Wamatti obsan tokko illee ta'uu danda'a waan ta'eef isii kanarratti illee osoo hayyoota keessan jaartota keessan yoo walitti dhuftanii akkamitti namni gurmaa'ee deemaa jira akkamitti namni milkaa'aa jira warra gurmaa'ee deemeef maaltu argamee waan jedhamu katakanaa waan lafa jiru isin kanatti godhanii waan abdii bakka biyya hayri isinii godhuu danda'u keessa jireenya abdii qabaatan dhaamsa biyya ittiin xumuraa Masyaallah. Akkuma yaadatamu silaa walitti dhufiinsi kan keenya irraa walitti dhufiinsa gabaabduu hawaasa muraasa akka maatiitti kan isaan arguu barbaadedha malee akka hawaasa bal'aa miti nuti silaa beekamaadha. Kariimaa biyyi keenya ta'e hawaasa bal'aadhaan kan isaanii wal agarsiisu ta'a yoo rabbiin jireenya nu jiraachise itti baratee jechuu qalbii keessaa hin dhabina. Uummatuma amma filatuu Sheekh Alii Jimmaa himatee muhaadaraa isaanii dhaggeeffatee akka namni sun hin jenne haqiiqaan jettu kana kanatti arguudhaan egaa uffisa sheekh keenya uffisuu qabnaa jedha jamaan kuni akkuma yeroo keenya gabaabbatte akkuma walitti dhufiinsi kan keenya ariifannaanatti ta'etti mee waan biraatti nama agala jenda maallee gaafuma jenda naannawa tokkotti kana ta'e jechuun fiigee wal qabee jiraaf magaalaa meeshaa jedhamu misoomni amma gartee gara biyya sanatti deemaa jiru misooma babal'aadha. Hakikaatti amma sheekota biyya keenyaallee gurguddaa isin kuma qabdanu Abrahaam Taaboo kan shaafirra jammaree sheekota keenya jimma jedhamu dhaabsa gurguddaan dabarsee akka isaan irraa usullee ta'u
muuxannoo biyya adda addaatti argee jiru keessaa dhaamsan dabarsee fi misoomni biyyatti deemaa jiru qooda keessa eeggata. Misoomni isin bira darbaa jira. Waan isin keessaa sharakaa akka nu barbaada haqiiqa rabbiin waan isin taasisuu barbaadne yoo achitti isin argeessin isin taasisuutu jira. Misoomaa isin bira darbee jedhe yoo turtan kan namaa teessanii ilaaluutu nu mudachuu jiraata. Isii kan akka biraatti na dhukkubaa kan isin taasisaa jira. Keessatti gartanii namoonni jiru allattiin barrisaa ooltu duuti sii lafumaa jedhan namni haajaa ofiitii maatii ofiitii fi jiruu ofiitii namni biyya dhaloota ofii nan qabu. Yoo ashaaraan keessa jiraatan biyya keessa isin fakkaachuu jiraatu. Sitan amanas bira kaachuu barbaada. Hatta nama isas jiru isaatii isa biyya jiru waan darbaa jiru jira. Yoo namni nama ofiitii kan bahee ka'ee qooda irraa fudhanne taa'anii kan namaa laaluu qabu. Har'a fakkeenya gabaabaa isinii kennu. Mobile makana yoga di bandede ani isin marke sa kana billahi alayhi wandi umri ke jette dumaji ro da barsa kan mana madi hatta amma gartaniya bano bano sini jeru do bi yi marra tiktok ke sbi umri da nuse kan se buya kan sa dia pun ala bi hotel isin chale ni ma isin dura tiktok ke se ne pakenya tiktok ke se la chuya arkana shara mo wala baraka atu ke sa Waktu sebenarnya kajian jadi cuma pada dia kita sendiri banyak. Rakam biji juru ni jira. Minta tu betul wan juru leo jira. Halan ni juru fi. Halan boleh sebenarnya tentang umur kerja. Cina cina kerja ada leo kerja kalau cina cina nanti ni berpandai. Aku saya itu Musa ni fi. Yosha agar dia kadri kerana nanti jadi sahaja ada mani. Egasi ni lelaki naga, egasi ni lelaki kuil. Baka bani itu dia kerja berbuat. मेरे कितनी जगह का देते मेरे छोटा काम होते वाले से जाए तो मैं माल मुझे मेरे लोग के रुकने को मैं तीनों को दिखा जाना अल्लाह मास लगा ना मुझे तो मैं तीनों से सुबह खाली सर राजा में जब बिल्ली के साथ आते बारिश से तो लगा जाएगी माल मुझे वो मक्का नहीं रुका अपने माल वो तुम तीन रुका बंद कर बर्बाद है पक्को वो तुम तीन रुका बंद बर्बाद है बोले माँ घर का रुका अपने वो मत दे अब कैसे दांत को तान दे बिना योजना रिपोर्ट करने में कहीं अच्छी दे माहौल रहती दे बिया रुका नहीं चला गाली को बेची सकता नहीं बर्बाद है Cina cina tu bicara lewat berapa lewat tu milik arah dekat tu ada juga berapa tapi kita boleh tahu nama lewat tu. Ya, itu sebenarnya banyak kasih juga. Ini